Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı ve ürmetli qırımtatar halqımız, sayğılı müsülmanlar, aziz vatandaşlarımız! On bir ayın sultanı bütün İslam alemine qapısına kelmiştir bugün, Ramazan ayınıñ arfesidir bugün. Bizler arfe künümizde mutlaqa qoqu çıqarırlar qomşularına, dostlarına, aqrabalarına o yaptıqları, pişirdikleri yemeklerden ikram eterler ki, her kes duymayan duysun, eşitmeyen eşitsin ve bilmeyen bilsin, yarın Ramazan, oraza ayı başlamaqtadır, her kes oruçlı olmalıdır, diyen bir güzel bir adetimiz var bizim. İşte bugün arfedir, unutmañız, qoqumızdı çıqarmaq kerekik, her kese, qomşularımıza dağıtmaq bizler içün bu bir sünnettir. Aziz vatandaşlarım! Ramazan ayı bizler içün beklediğimiz eñ qıymetli aylardan bir aydır. Çünki Ramazan ayında cennetin qapıları açılır, cehennemin qapıları qapanır, şeytanlar zincirlenir. E, musulmanlar içün ratlığına ibadetlerini yapsın diye Rabbimiz bizler içün böyle buyurmaqtadır. Bizler bunıñ qadrini, qıymetini bilmeliyik. Eger Ramazan ayında Canımız sıqılacaq da, ya da canımızı sıqacaqlarsa, fitne-fesat, diyeceksiñiz ki, ben orazalıyım, bağışlañız, diyecegik, bu kelime bitecektir. Sabırlı olmaq bizler içün eñ güzel bir şeydir. Orazamızı qusursız, belâsız Ramazan orazamızı keçirmek bizler içün eñ qıymetli, önemli bir aydır. Alla hepimize bu orazamızı tutmaq, Nasip eylesin. İş tutmayanlar başlasınlar, qorqanlar qorqmasınlar, Ramazanıñ ilk kününi, orazasını yarın sabaya, aqşam qaqsın, aşasınlar. Yarına orazalı olsunlar, bir baqsınlar. Çünki oraza tutmaq o qadar bir güzeldir ki, insanıñ derdine derman, her şeyine faydası vardır, zararı yoqtırdır. Qorqmasın kimse. Oraza bizler içün farz qılınmışsa, atalarımızdan bize kelenceye qadar da aynıdır. İşte, sayğılı vatandaşlarım, aziz qardaşlarım, ögümizdeki Ramazan ayımıza adım attıq. Hayırlı mübarek olsun. Ramazan orazamız milletimizin kelecegine hayırlara vesile olsun. Bizim daa güçlü, daa birlik-beraberlik, daa imanlı, quvetli, Allaha eñ yaqın qullarından olmaya nasip eylesin. Allah hepiñizden razı olsun. Sağ oluñız, var oluñız.